Ia vi ele tu ele ni tai au. Tai fo lo na lo fa mo na ngalei fai fo iona tato tai ia ilungo. Ia o ngā lo pe au le ia pe o penga te fa ilangi. Ia e pe ona ia ile au o nanga Global Kingdom TV channel. Ia ilana por kalame o le malu tai au fa le nganga. Ile suafala manu malo Yesu Keriso. Ia o te o folofa whaatalo whatuai a te oe Samoa i lau whaafunga anga i le nei tae au ma tango fia o le tae au tutoa ia ua saunia ma ta penei nei le atua ia ua whaita wina ailo soifua e mai sifoilo wola vai ia ua tātou iai i le nei tae au ma tango fia whaita wina ailo soifua aso ia au tātou iai le nei o langa le tu mau mai se foi ia pa nga uma nei au onanga ia ma lole soifua ma lole langi mama pa talo fa tu foi le pa ia ma wolunga la wole tala le o na tulanga fa lupe lupeida ia fa talo fa tu foi le tanto CEO le songa il fa fenga ia Mike Poretta ma falto ia Sara ma no falo ia ai mai se foi le tanto au fa wenga ia ile tanto ofisa tu stone o Tahoe i New Zealand ia ua foi ma paanga ma se foi o e masani au ona foi o ngā lulue ia ma lole soifua ma lole langi mama vi ia lele ala taitaina i tātou si stalo ia ona tātou foi me whaasolo ai lea tusa ma le tātou por kalame tala mai le langi le mamalua o Iova whalia foi le vani monimo ngā nuenga ua ao te le toi whaalulongo ai wa oi Siona o te le toi mapufoi wa oi Yerusalema ia ono lo le lei ma lo mātango fie tama mātou au lia mai ai le nei tai au fau e whaapopo i o mātou waso whaita wina whaatau nuina foi o mātou tiu te whaitau lo malo ia au wā lava le li ie le uioina fola o au fionga mo i mātou tama o lau upu e toi whangu e toi whaamanatu e ti mata i peo mātou penga whaale nganga le ali ie a wai le whai moi mātou le nei o langa tama e iale teimi e le aso le atua e vasi ai le leina o mai lo mātou wola le nei o langa ia a o mai ia vai teimi mai ia tūlanga ia o bea i ta mātou o tangata o saunia ma tampeneina mo oe malo whamunia mai oe le atua e whaafonga anga lau whanau, lau whaunga le mea whainga nuenga e maise le whanongolongo lau whanau. Tu mau ia te oe le vi inga e mātou mau au whamunianga na o Yesu. Amene, ma amene. Ia, ia le atua. O le tātou malu tai au whaale nganga le nei tai au ia. Avea foi le nei a manoa le lei. Ia e whai au masui o le au nanga Global Kingdom TV channel ila na por kalame o le malu tai au whaale ngang. Ia e whaamanuia atu eile sa tina nei atu no foi ia o le aso nei o le lātou a iaso le vai sapati ia po le aso lona vali a whaitawina wha ayuteia ia o le aso foi o whaamanatuina le nei tausanga ia e bea ile nei sa ia o le aso sa e fasino moti na o ananafi ia o le aso sa o ia po le ulua ia so le vai sapati ia whātau mo ina i foi ia por kalame uma sa tina ile nei tu le lalangi ia o mātou iai ia e bi ia le atua o tātou au lia mai manuia le nei tai hao i lona lofa ma lona angalilei. O le tātou tusi whaitau ia o le a maua maina i le rua le tupu e lima ia au lona whai opu e mua o le sifuru ma le iwa ia a le lau whaitau atu na o nai whaitau ia whai mua o le whai upu e fito e whai matatou tusi whaitau ia ai fia whao ngā ina le whai upu ngā mua o le whai upu e sifuru ma le iwa. O na manu le ali e pule iau o le tupu au le tupu a Suria o le tangata o ngā ia i lo nā lii ma le tāua lava
awa o ia na o mai ai le manuia mai a Iova i suria o ia fo i o le toa malosi a o le pela ia. Na watu au o suria na lantu au mai foi mai le no o Israelu le tasi teini titi o le taua ua fai ma au na le avana manu ua fai mai ia i lona matai ta maitai se anoa ana ia i lo wali il profeta i oi Samaria bo ua faatia eina e ia lona le pela na watu ai lea o le tasi ua talatu i lona alii ua faapea atu sa faapea ma faapea upo le teine mai le nu o Israelu ona fai mai ai lea o le tupu o Suria sawia ina e alu o te avatu se tusi i le tupu o Israelu na aluai lea o ia ua ave ia taleni a rio se furu ma se keli a rio e onos na afe a toa ma ofu se furu ua avatu ia le tasi i le tupu ua avatu ia le tusi i le tupu o Israelu ma faapea le tusi a o atu le nā tusi i ante oe te sile fiai o au ina atu i ante oe o la au no na manu ina ia e whaatea. Ia te ia lona le pela. Ua whaitau le tupo o Israelu le tusi o na saeile e ia o na ofu whapeane. Ua ea o le atua e whasioti ma whaola. Ua awina mai e le nāta ngata ia te au e whaatea si tangata i lona le pela. Ina mana tunatuia mai o tau loa wa sa ili e ia se mea e whaalani ai se taua ia te ia. Aua la ngona e Elisaia le tangata o le atua. Ua saei e le tupo o Israelu na ofu. Ona ave leo le whiau ia te ia ua whapeatu. Sea ea le mea ua e saei ai o ofu ia sawia lavaia ia te au. Na iloa ile e ia o loo ia Israelu le perfecta. Ia whamunia mai le atua e tusa ma whaita wina o ana fionga. Ia tō maupea ia te ia lona vi inga e whaavavau. Excuse me. O le tātou malu tai au whale nganga i le leitai au e whaupuina masalo mia e na amanu le perfecta. Ia po ua masalo salo le ia le tangata le suafa ia na amanu. Ia e winga i le perfecta. O ai le perfecta. O le teimi lea o lo avea ia e Elisaia. Ia mawhai ma perfecta o le tu a inga e se furu. O le tu a inga lea o Israelu. Amen. O le tala le tātou te whaita wina i le leita e au. Ia o le tala ia na manu. Ia ma le wha malolo ina o lona le pela. O le mauma le talitonunga o e whai mawhauwhaunga le tuspa ia. I le vai aso le nei ma le vai aso lea. Ia atusa fo i ma le kalena. Ia po waiaine le vai tau. I tā ua o le vai aso ia e whaingoina o masalo salonga ma polenga. Sa moa o le natura lea tātou te, na tātou whananau mai a mai tātou, e ei teimi e o mai ai langona whapea o le masalo salo, e foi teimi e o mai ai ia langona whapea o le popole. Tātou te lea o awina mai ini whalea onga, ia lea mea o le masalo salo, ia mare popole. Ai pei o natura i o le tangata, e tutupu ma tātou whananau mai, te tulou. E whapēnao na tupua e o tātou tangata. O la ngona, o le masalo salo, o le langona, o le popole, o le natura la whale tangata. Amen. A le mea tā ua ia te tātou. Ia e tau mawhai ma tātou tau mawhai. Fantasi. Ia tātou manu malo i teimi e o mai ai. Whananau mai ai na natura lea whale tangata. Le teimi e tātou te masalo salo ai.
o le taimi fo ia o mai ai le popole e le mawhai ona ave ese le tō lua lea e pei o se uso tu ofe le tō lua lea o le masalo salo ma le popole. Amen. Ai ona o le nei fo i masina ia o le aso tofi o le vai aso le nei pe au lia si olama se malosi mai leli. E wha mana tu ina ai tu sa fo i mal kalena o le nei te usanga. Ia le aso na atoa ia i le fase furu waso talo na toe tu mai e su ke viso. O le aso ia na wha mana tu ina na fio a e ai e su i le langi. Sensination Day po le aso na fio a e ai e su i le langi. O le aso tofi la le vai aso le lei ia e wha manatu i na ai le ato ia i al fase furu aso talo na mafuta i e su mo na so ina wato e so i fua manu malo mai. O na whaita wina le o aso se furu ato aile i le aso luas furu marfa i le aso lua i aso le vai sa pati fo i le masina lava le nei o me ia e wha manatu ai le aso na ulu fale mai ai le nganga pa ia i le lalolangi o le tae ao o le talitonunga wha Pentekoso o le aso na fio mai ai le nganga pa ia. Amen. I le lalolangi. Na wha pele o lantou mawhauwhaunga o le vai tau po le vai taimi ia o le ekalesia o i o le nganga pa ia ma le ekalesia masalosalo. A le la tātou te mata mua ia ele tātou whasoa le leitai au ia ele tangata e suafa ia na manu a le mela le watupu ma naia ia o tala anga o le tangata le nei o na manu. Amen. E peo na ia ele tātou whasoa ua masalo mia na manu le perfecta. O le natura foi malangona e whana nau i tonu o mafutanga. E le ngata fo i leo tonu o ainga. E li teimi e mahasalo mia i tama le tina, i o le tina fo i ma le tama. E i fo li teimi e mahasalo salo ai matua i le mea nga i ai a tātou whanau. I o noso i lole al popole, ina ne i a whaina le whanau. Ina ne i la matia le whanau. E whapena fo i la tonu o mafutanga. E fo i teimi wala ungana mai le upo le atua, i o tupo i lole masalo, po aina ta ua i le whaife au, le tūlanga le uolai, o la wala unga sao mai a le whaife au, i le tūlanga le o te iei. Na oso fo i leo le popole, po ai le tangata le na ta ua, ia a tonu e loa umai tangata le angasala le o te iei. O tūlanga wha pena e pe o na iei le tātou whasoa. Aleluia. Ia ua mawai atu o na nawhila sātina, ia pe o na whamanatu ina le leitua le larangi o lo mātou iei. Ia a o le nei aso, ia o lo whamanatu ina i le vai. Vai panoa nātou te iei. Amen. E te me e vava ia tuele ta mape wa esel pese ile tai au ma le tai au po le afiafi ma le afiafi wanga i mai ele tina no solo foi le ona i ona masalo salonga ia matutupu fo ai ma le popole po le mea ua tau sui le mafau le tina le tama foi la le la ba ma le tina vava i mai le tina ia pe ua matua le tama tau so foi leo le masalo mia po wa yaise si o tau fasili o tu langa manatura e fana na mai mai tanto le soifuanga le ole tala no mai le tusia fai la uma ia tau ma fai ina ia tato manu malola i natura nei o leolanga o le natura tātou te whana nau mai tātou. Aua nei o tātou whaia inai. Ai a tātou manu malo ai. E leia se lo atu fua wha a solpe
pe fai se tali o lo taimi o mai ai lo masalo salo ma lo pole le ai o oea ma ta te tonga fitina ina tamalea a ia e manu malo ia o manu malo se o tato wo i tangata le nei o na manu a tonu maua mai se a o nga mo i tato amen e pe e fallinga mai ua mui mua ia na manu ala le i whātau uina le whaamalo o le nelea, o le tā ua o le tātou usi ustai mua, ai tō mumu muli. Usi ustai mua, ai whaitio muli, e le ai, e māngai ala le ngā, o le oso la le o le whaitio mua, ai whato a malama muli, e sa o le mele tala no mai, e le whaifia. Hallelujah. O le tangata le nei o na manu, pe a tātou manta atu iei. E pe e lima le leia ni ananga waa o le e nofo ma le tangata le nei ma wha manu ianga. O le ia na manu mua. O na manu o le fita manuia. Lua o na manu o le fita ia sa maua I mawhatianga. Tolu o na manu o le fita sa ili malo tele. Fa o na manu o le fita sa iei le taimine tō tā maie. Pe itai lima ia o na manu sa iei le taimi na wha o lainai. Ai mawhau I whola liate oe mau o oe o le tangata manuia. E iai fo le taimi, tātou te whenga iai, ma mawhatianga o le soifuanga. Tolu, o oe fo I maa o le, tangata sa ili malo. Wha, e iai fo le taimi, e o mai ei lo tō tā mai mo le tātou wita. Ale maa nei o le vaenga muli. E iei le taimi na whaola I nai na man. O le mafuaanga fo I lea. O le uio ina ma longo puia li I pea si o tātou watuno. Lea ngai ese lo tātou loa Yesu. Ese lo tātou talia ina o Yesu. Ese fo I le whaaliliwina o le tua I ngā Yesu le nai. Ese fo I lo mātou fo I whaaliliwina o le Yesu lea, e fua I a fionga pa ia le atua. Lea ngai eile si tali tonunga, whamai o Yesu o le uso le lātou perfecta. Iei fo ile si tali tonunga, o Yesu o le perfecta. E fo ile le si tali tonunga, o Yesu o le alo le atua, a ele o se atua. Al tali tonunga tu spa ia o Yesu o ia o le alo le atua o ia fo I o le atua. Amen. Ele ma ila ula tali tonunga ma la ua o Yesu o ia o le alo le atua o ia fo I o le atua. Praise the Lord. E pela ona ia ile tātou whasoa ele nei tātou mata atula. O na manu o ia o le fita manuia. Te maua le whai upu mua. O ia o le tai au asuria. I ona po e li seia le perfecta. E le tu ainga se furu. O tupu mai le tupu ia o ramo. O le teimi vai tau lea. O le tupu mai o ramo. I le tu ainga se furu. Ai o yo ramo fo le ingoa le tupu o le tu aingo yuta. Ele ngata la o yo ramo ia o le ingoa o le tupu o yuta. O ia fo yo le si fo yo ramo ia ono le suafai e a fo ia e fa pena ona la wiloa. Amen. Ia ai o le mafua anga lea. Hallelujah. O
o whae ngoa ia tupu mai le lua. Pa mai le na manu le fita manuia. O ia o se tangata o ngā le whai pule mua mua. O ia foi o le toa, o ia foi na whao ngā ina e le atua. E ala atua i le manu malo, ia suria. Ia o na po ia vātau ia nu tua oi. Ia, amen. O ia foi, o le tangata malos. E whapena umala o e mau. Ko oi o le tangata o ngā. E iei fo iou tō whinga, iei fo iou wanga wā. Wa wha mea lo whaina ai o e mau e le atua. Ai ai ale taimi e tā te māsalo salo ai ma o mai e li popoli. Whapena umala ia na manu. E iei le taimi. E o mai ai ma whanau mai ai le nā tura lea whaali tangata. E whamanu ia ina oe. Tātou lefa ua tātou sapi whamaniang. Ai ai ale taimi e te tupu mai ai le ia nā tura lea o le masalo salo ma le popoli. Amen. O le perfecta pi o le tala noa ma whaasino ia e tangata au nā lea tua. E whaonga ia nā manu, e tala noa ma ia te oe ma, e iai ale taimi, e le leile le iale mawhitanga. A iai asi utala e whapena o na oso ai o mawhauwhaunga, o lo mas oi, oso ai o tātou masalo salonga, ma whanau mai ele popoli. Ua masalo mia e nā manu perfecta. O le baenga lo na lua, o na manu le fita mawhatia. Ma neia whamanianga o ia o le toa. O ia o le tangata o ngā. O ia o le tangata malos. O ia fo ina ala mai ai le manuia po le manu malo ia suria. O na ua whao ngā ina i le atua na manu. Ta pena uma i tātou. Whao ngā ina i tātou e le atua. E ala mai ai whamanianga i tonu o tātou ai. Oi o le tangata whātua, o oi o le tangata au auna, o oi o le tangata lelei, o oi o le tangata au ngā. Ai ai a le taimi. Amen. Whamai, mānaia i o tāla anga, mānaia fōi ele, tūlanga le iai nā man. A o siona whaala me lambea, o le pela. Mānaia i o si kengi, o le lei o si kengi, ai pā o siona whaala me lambea, i o lona tina ama lona tama. Se o le lei o si whai whiau, o tūlanga o nā tura e whanau mai tātou. O le e alua mea le lei. Ai whahi wale siu. O siona pona lava e. Whapena, o le atua pitau whapena. Ona e mua le alofa o le atua. Ai ai la siu le whai mai. Ai muli mai lona toa sā. Amen. Ma naia i o siu ngali. Ai sionga, ai koe oso mai a sionga whaala me lambea. O le kope i o le nguku o le palitua. A le whaala me la ai ai a. Sionga, ngai o ngā tula ngā o le kea ma le whaali. Ai le whapele anga umatina. Amen. E ui lama o whaamanu yanga. Ai o loo muli mai ai whamai. Sionga whaala me lawe o i o le pela. O tūlanga whaare le pela tangata le pela ia foi antunu pe o le tala tuspa ia. E le ma whai ona. Ona awai mafutanga.
Ale pela ia na avele o le tangata i tuapa ile por kalame ia ma tutuonga ile tulanga le tangata Israel ia ona alu le no foi tua le pa ia ia so e fitu te ale le pela pato a mafuta mai le ma tanga i tangata ale va vai atu e pe e falling a mai o le na le le mai o stoino la man yanga lea e fa manu ina siona fa le vela o io le pela o ia la o le tangata manuia ai o ia fo i o le tangata e fa pena ona ma fatia fa pena uma o e ma sa mo le dei au por le va jau Hallelujah. Ia te me tātou te mawai wha manuianga lea tu. A ia fo ile teimi. Amen. Tātou te mawhati ai. O le whai ngā leo i tātou. Tātou te a e maunga i whawanu. Hallelujah. Tātou te maua wha manuianga. Ai wha pēnā fo ona tātou e teimi tātou te mawhati ai. O le teimi la lea. E tutupu mai fo i leo le natura lea. O le masalo ma popole. Pe ei se mea o wha le tonu le mawā ma le. Ma le tina a le manai a le. Ka ngā solonga sia mai. Tau popole leo le tamā ina nei te ua. Tia ia le tina. Iei foi teimi ua whamani ina le whanau. Maua ngā nguenga. Ai ale teimi whanau mai ai le masalo. Po a mai se ua tali. Po le mea o fia se ua tali. O fia se ua fine. Tupu mai foi lea ma le popole. Nei te ua whaale tonu. Nei te ua whaini winga e le tala whea ngai. Nanga tātou te leo i le langi. O le tātou te lalo langi. O loo pai fo le tātou taua. Le ngā tau le taua whaale tino. O le taua whaale nganga. E tala noa mai ei le apostolo Paulo. Tātou te whea ngai mai tātou. I le aso ma le aso. O le nau ta ingale. Ale potol tuspa ia o Solomona. Tau mo whai ina ia e manu malo ai. Ma tātou manu malo ai. Amen. O le vaenga lo na tolu. O na manu o le fita sa ili malo. Sa ia teine titi i Israelu e ta ua o le teine titi sa ave whaatanga tau taua. E la teimi sa whenga iei Israelu ma le taua masuria. Ia ona ave whaatanga tau taua ile o le teine titi. O le teine titi la Israelu. Watu loa ia whailoa ma au na tama i tai. Ia alehava, ia pole whaletua. Ia pole masiofo na manu. Ma neia lea teine titi au iei nu ese. Ele i matineia lana la mepa. O lo mumu page tonu e uilava o no fuanga o le ainga ese. Sa iai sia teine titi. A ele i mate lana la mepa. Na mumu pela na mepa na lai ona mori mau ilona matai tamai tai se noa ana nei le perfetta ale tua o lo Samaria se manu ua fa malolo ina le pela o lo wali e wisa abe fa tanga tau le tamai Tole teine titi. Ma taulio tulanga whaapea i tangata whaapea. Ele eise leo.
E le langona se leo le anga o ia o le polonga. O ia foi o le au auna. Ei, e ui lava i tūlanga whapea o le soifuanga wo o iai le teini titi. Ai whaftai le teini titi le i mate ia, ti neia lana la mepa. O lona i ona mantua ma lo o i lona loto. Le profeta o lo o i Samaria, po i Samra elu. Le tangata o le atua, e talitonu i le atua. O lo iai le mea lofa, na te wha malo lo ina lo nali. Pāftei foi i le matai ta mai, tai po le, fale tua o na manu. E le ifa pea o na tāwhia le leo o siana au auna. Aleluia. E whaaftei foi i au auna sa lātou mafuta ma le tamaitai. Sa lātou langona ina le tala le tamaitai. O i lātou ia na longo ina na manu. Aleluia. A whaitātou te o ma le atua. E saunia foi e le atua mea uma. Ina ia hau le tātou mori mau. I to tonu o nu ese. O lei o i suria e whainga tāle tūlanga iai to tonu le ainga. A e le i ti nei ai le whātua tua ma le talitonunga o le tamaita. O lo tātou iai le nei lalolangi. E le whai mo i tātou le nei lalolangi. Ai o se awa o ngā ma se whaamanatu i lo tātou iai le nei o langa le tu mau. Awane i mate lau la mepa e ala i le mori mawina o le suafa manu malo Yesu Keriso. Aleluia. Tonu a onga. Aleluia. Tonu o maftanga. Awane i mate le tātou mori mau ma le tātou longo longo. Aleluia. O le meta ua i luma o le atua. O le tātou whaia. A lona taununga o le pito la au lea le atua. A lea mai ngana o le tama tai ni ngoi lo le nganga e wha au le mori mau. Na mafu ai o na ioe le a foia. Le tai au. Talia e na manu le mori mau. Me vai ele ingata ya na manu le mori mau le tamaita. Vai na o le tupu. Tupo suria. Na mafu ai o na whaatanga ele tupo suria la na au na. E alu. A sa fai fol pito la au le tupu. Ia mo meo o le vāo tupu. Tawia sauna halu. Tusa mo le mori mau le seua fine. Aleluia. Ale lau tanga e faile tusi. O te tusi antua ia roamo. Yo ramo. Ia matau iai ia le tūlanga le te malanga atua. O le manai o le ngā lue fantas. O le whaamingo inga e le anganga o le atua. Aleluia. E le ngata ina tala noa le tamaita i lo na matai. Tala noa au auna. Ma o le fe au yo na manu. Ta longo iai le tupu. Ta pena fo i leo le tupu la pito la. Pai au le mori mau o no lae ua whaia. Tu sa ua ngana le tamaita. Ai wha au roe le nganga o le atua. Le mori molina o le fe au lea. Ina ia i loa e suria. O lo iai le perfecta le atua. I to tonu o Samaria po Israel. E ui ana lātou a maia whaatanga tau taua le tamaita i lea. Ai o le tamaita i lea. Nā lātou ai le mori mau. O le perfecta o lo Israel. Nā te whaia le ngā ruenga. E wha mamai le pera. Te lo le ata manino a leo i tātou.
Aleluia. Boli mawina o le afionga pa ia le atua. Aleluia. A o le anganga o le atua. Na te whaia la na ngā luenga. O le wha malolo oe, wha malolo i tātou. Wha au laina oe, wha au laina i tātou. Ina ia tātou maua le ola. Aleluia. Le ala, na nei ai o ngā lue fantas o le tupu malana tai au. Ai mai se foi o au auna le ngā lue fantasi ma na man. Aleluia. No lo lai. Te loa eser tau ngatal fo mai. Tau le fo mai le la ave ai ia le tūlanga le o le fai tau a fai la umata mata atu iai. Fitu se fulu fitu wafe toru se lau fitu se fulu tā la. Le wefe o le aulo ma le alia o le anga ma ofu. O le tau le o le fo mai. O le wata pena le tupu ma na manu ma na au auna. E o na manu ma au auna. Ma ave o i le tupu. Le tupu la leo Israel. Ka lo fai. E iai to tono le lau ele o wha manu yanga le tupu. Tupu leo Yoramo. Ai nā tele malama o lai iai le perfeta o lai iai manuia i tono lona malo. Ma taulia fo. Amen. E iai e ese perfeta o le tu ai ngai e lua. Ese foi perfeta na totofi e le atua. E foi la tama o e fo. A mosa. En fa solo ai le la ai le tupu. O i o le pretama i titi i sala e. O i iutaia. E ngā tōwhia e le atua e whai ma perfecta o le tu a inga le se fu. O Eliseia la, wa mawae Elia. E tūla i mai Eliseia, o ia tonu ala lea, le sa tau iei le. Le mori maua iei ta maita. E mata iei mai whai tau iei le, au wha inga o le tupe lea la wha tupe ina i le, te tongi o le foma. O le matua tau ngata le foma. A le wata pena atu le fita mai. E alo mar totongi al fo mai. E totongi ai le fo mai. O lona mana onga. Ia manuia ma ia malolo ina lona mai. Pa pena umai tatu. E tupuloni mai. E tau mawhaia sa ilia se fo mai o fo mai. Ina ia babe na tiua ma ia malolo ina. Ia ile tina le tuspa ia, na tala no mai wha mai wa umana tupe, umana oloa. Wale ia se mea, ono lea, o le tutongi ina o fo mai, lea fo mai, ma lea fo mai. O le mana onga e fia malolo na ma. Te loa te minga umaila na tamau a inga, mana mea uma. Pato ana manatua lo Yesu. Aleluia. Ona manatua Yesu le fai malanga mai. O le la ui mai ilo la tua ai. Pa mai leo lana tala paua o lo fia pai tu pao ofo Yesu. Tonu te manu malo. Wa umana mea wa o mai fo ile masalo salo. O mai fo ile polenga. Aleluia. Ya ale popole o le wa umal tamau a ingo na faalu I foma. Ai le se tali mai le foma. Ai alu fo ye masalo salo na alu ya Yesu. Ai olo na masalo salo le na o. Pa ile tu Paulo na of. Pa mai ona malo lo ai. Le saula le sa waile tamai titi o ia le fita. O ia le fita ma. E oi o le fita manu malo, oi o le fita o le toa, oi o le fita manuia. Sionga fala bela, e mai fo I fita. Aleluia. O le vaenga no na fa.
ona manu le fita waita e te me la ngona e foi ya ala foi fai le mai le tu la fono awane ngoto le la o tanto feita e tanga leita a sale ta umi aleluia ai tanto manu malo ele tu langa e o mai ele na tura le o leita awane o tanto fai ina ile te me fa na mai ele na tura le fa le tangata o le tota mai wa mafua na itale ia le tamaititi mai. Langa le mawalunga lona mafaufau. O ia o le toa, o ia o le tai au, o ia o le tangata whaamaniaina. E ta taua no o ia na manu leanga o ia o le tai au. Lua, langa ia tangata e whaalolongo i lana tai inga. E ili tangata e sabali, e ili tangata e sau, e tusa malana pau. Upo e pa o mai lona fonga. E ili tangata e whaile me whaatonu e ai lana upo. O le mawalunga leo le mawhauwhau, o le e ui, le iai le manatu o le tai au. E ui na mawalunga, a si ona whala belabe, e leo malama, o ia o le tangata mai. Ai sea, langa foi o le mawalunga le mawhauwhau na manu, o ia o le tangata e toa. Tai au, whaano longo umai au na ilana upu, malana whaatonunga. O le tua inga nganga la le, ne sauma na manu, e le tangata o le atu. A e tato wā, tato e te pala titi ai tua. Ile tupu leo i o ramo, le nga tau nuu mai e le tusi. Tau nuu mai le tusi. Ita loa sa e o na ofu, e lea o se tūlanga e ta tau o na o i e se tupu. Ai ono o lona le malama lama, le anga ele o ia o se tupu a mio atua. O le tupu ifo tupua, e ui o le tupu o Israel. Alanga o tupu ne, i le haima se tupu a e matau i le atua. O le ala e o mai la le tusi. Vai o le e whaatua tua, le tupu rai o, ma le au na matangate o mai ua tali tonu i le upu o le tamaita. A leo o mai i le tangata o le ito tonu o whaamamianga. Ai le mana manama. E ia leo sa sae e pua lona ofu. E leo se tū langa e o iai ia. O le sei o le ofu o le tupu. Na kaulia e le tangata na pa i le ofu na masae fa mai leo o Samuel. Wa seia lo malo. O le tū langa la lea. Ainsea. Le mana malama i whainga le tua. Le mana malama i porkalame le tua. Whalongolo i ele tangata o le tua o Elisaia ua sasae le ofo le tupu. O ngau leo manatu le tupu. O se me whaalangia i le taua. Aina avea Elisaia. E le ngata na avea Elisaia e whai ma whaaola i ana manu malana au malana. Ai o ia fo ina whaaola mo le tupu. Langa o lewa manatu i o ramo. O le mele mana o aile tupu o Suria. E toi whai se taua. O le mele fo manatu i aia i o ramo. Le tupu o Israel. O le a whaataunu ina o le whasioti o na manu malana au tau. Langa lewa o mai titono o lona lau ele. Ale mana ia o le tula e mai o Elisaia. Whai le ngā luenga. Whai o ia malabea, ele ngata o ia o le labea i bona manu malana au malanga. A o ia foi o le labea i mo le tuplale me o sei e uolo ofu. Aleluia. Ia e bana malama o le ia le profeta e tono o Israel.
Haleluia. Ia e malama tai. O lai fo ia tangata. Wa faanga va aina, fa mea lo faina. E so ani le tatou ngaluenga fight tonu o mafutanga. Haleluia. O lai fo ia i la tou wa fa mea lo faina ma fa ta a. Ele atua e fe so ani te tonu o lau ngale. Ngaluenga le a Elisaia. So ani le tupu le fa o laina, le tupu le le tupu le iloa le atua. So ani i lana ngaluenga. Aua ine i tupu se taua. Aua kuloa alu lo ia Elisaia fa apupu tala. Dongo mai lo le tala kango lo tupu tuli lo o ia Elisaia. O lele luatum na manu male maua lunga o lona manatu. Le whaingo fie le la maua lalo yo le awala le na saulo kia si fafo. Whai iai. Na manu, alu e tofu le vai. Alu le tofu le vai o le tana. Whawhitu na e ta ele. Ia, ngā whaka mamale o lau mai. Ele kasi, ele lua, ele tolu, ele wha, ele lima, ele on. Te longa e umar fitu. Tupu lo leo le ita ten whai mai ai, o na manu o le fita waita. Te loa kai me o mai ai ia, whana nau mai ai ia, nā tūra i o le tangata o le masalo. O ngā tupu lo leo le tātou feita. E masalo mia loa, ma le popole e whanau mai. Whanau mai lo leo le ita. Tau lo leo le tia polo e whatupu le tōta mai, whatupu le ita ia te tātou. Ai se le tātou masalo ma le tātou popole. O le mele tala noa mai ai ia le poto Solomona. Ia tātou manu malo i nā tura ia whanetangata. Pautana o whapea sau al perfecta. Ia mama whailoai. Lua e lima le lei, lua. Whapea sau le perfecta ma tū mai. Ia mabala au le suafa o Yehova lo nā tua. Tolu. Whapea sau le perfecta. Ia ma pae e mai o na lima. Ia ma whaamalo lo ma e whaatea e se aile le pela. O manatu ia o nā manu. Esi whapea foi, e lo lae mana ia vai, ia bana ma wharapa. Mana ia vai o le mātou pito nuu. Po le mātou nuu. Ia o tialu te tā ele ai. Ai abe hau le vai e silu na palpala. Ile ai ama se vai le lei tu tonu o Israel. Ai abe hau i o tana. Lima. Tinta ele i oi wharapa ma apana. O te ai leo lo. O le sai leo sai mai ele le au auna. Amen. Ai whaatai wal talamasan. O le whautua le au auna. Whamaka ngā whai mai ngai le au auna ke alu se mea makau kia whamaka ke whaia. Anga o le tā ele Pautua le leia nai tina tono ainga Mo toa tā mai le tamao le ainga. Le fautua au auna. Hata leo tina, whaatai tina le tau fautua. Fo mabai atu le aso ananafi. E foi nai tina ua. Whaamanatu le nei aso. Le tau lea pito la au le fautua. Amen. E leo le pule le fautua. Aleluia. Ole fautua lo la ia leo le fita. Amen. Ole vaenga muli. Aleluia. O ia olea. O ile na fana mai ele masalo. O na manul perfecta. O na o tulanga ia le o sa ia il perfecto o ia na man. O i na masalo ilo. Ke ilo perfecta nei pe fa le ton. Pe sa o il perfecta le o sa ia.
pe sa o ele nu ule sa ye o la ngona e o mai ya te tanto ina ua tupu lo tanto masa salo ma lo tanto popole ona fa na mai leo leite na fa ai uli tala ina ua uma na ta ele I Yoritana ele leia mai o I apana mapara ma nei ele lei ai lea o ngā te lei o mele lei ai lea o ngā ma nei ai o mele lei na fai e marita ai sili ele melenga ai au ngā ai le sa fai a Maria le sa fai mai o Yesu ala fa o matu le tanto fa so le ni tai au po le tanto malu tai au fa lenga pa mai sa tu o ye lumo le o fa o leina sa tu o ye lumo e saia mo fa lo atu o le atu o Israel o le atu o monieto tas le o tautino lua sa ia ofo ina atu ia Elisaia se me alofa aina te enal perfetto tolu sa ia tau ele to e ofo ina atu ni taulanga mo e se isi atua e vana ngā ile atua monio Israel e tali tonu le ta malo ele e ta o le tali tonu ngā wha polifieste tele atua o le tali tonu ngā leo na man ai na ber fa malo loina na tasi ai lo na tali tonu ngā e tasi ale atua na o le atua o Israel talo sanga le ta malo e fia alu masina ele ni baenga ole e famai e lua dongo winga pe lua ngi tanga ele po le alto le abenga na abe o le tali tonunga le famai e na ma o te halu ma o le baenga ele nei mai Israel e fai ai le fata fai ta blanga I ta fatafa o lo fale o te au na ye langa e lele ile au le tua le famai I o le tua rimon o le atua leo suria. A waini utoe au auna ia mimon, ai au auna ia Yehova le atua. A o mai ma salonga ma polenga, ia tātou manu malo, lo manu malo lina, e whao lai nai oe ma, mo ia malona malo. Ia sa moa, o le tātou manu tai au le whale nganga, ia fusenga ngana o le tau tamali lau whaponga anga. Ia e matu atu ina ale au nanga au ani fano I tātou ai tātou maua uma le ola e whaambau. Ia e manu malo o le masalo mia le na manu perfect. Ai nei uina manu malo. Ia tātou manu malo I teimi e whanau mai ai le mātau sau. Ia tātou manu malo I teimi e whanau mai ai le natura whaali tangata o le popole. Oi ina ua tātou talia Iesu Kerisa e whai male e mawhaola. Tātou te manu malo ai I le nei o langa le tuma. Whātei tele nganga pa I e lau upuli le jaya. Whāmanuia le whāfonga anga se o mātua tunu. Tu mau I ate o ele vi inga e mātua mau au whāmunianga ona o Iesu. Amene ma amen. Ia. Koe ki mai lau la au. Ia inisio por kalame le la. So mai le tātou whasoa, ia ai mesi fo o nisi au nanga I le auli. Ana tātou toi whailua ia nā nei, ia I le lao ai le tuku. Ia se o tātou māta matatu, I le tamau a mosa, ia po le ase tala mai. Ia e whangu I nai foi oe ma, awa lama o tātou o langa tā pena mo ia malona malo. Ia mai a te au nei mai le la mua, ia o te whapea whaamiele tu e fuafuanga whai o le nei aso, ia maulunga sona vi inga tō wha soifua Samoa.